Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga balangga na buntag Palamati, Region Wide, mga balangga kita sa nabilin ni sa Kauras. 10 minutos karong adlaw Lunes, petsa 5 sa gihapon bulan sang Hulyo. Lunes naman ng edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa liwat naman nina sining nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sa kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sining matakang dulungan oras sa kabiyo ng aton sining Patrol 2 Crosswind Patrol kay napa nagalambiyong sa pinakabahin sang Metro Bacolod ato na manliwat gabantayan kagimusuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Dugay-dugay curfew na anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Jan Diaz mga responder. Back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Op na magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Update sa ato nga pagbantay sa mga balita sa national, international breaking news. Flash report kag update sa COVID-19. Iban pa nga mga balita ginatutukan nina sa aton news center. Pang Lunes edisyon, boylog nato ng puwersa aksyon Eden Abuso. Sa kinahanglan ang inyo sinialagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 8 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mabulubog ang panahon naton karon nga kagabihon. Although nga may mga gulugal o pakitagyapon nga makitaan sa kalangitan, may ara kita nga update sa lakat sang panahon bagyo nga si Imong. Alas 8 sinigid lamang nga gabi ang tropical depression bagyo nga si Imong ang nakalabay na kag very close na karon sa lugar sang Batan kag tablang konsabtang islands. Ang location sang bagyo nga si Imong sa sentro, las 7 sinigid lamang nga gabi, ginabulobanta may kalayoon nga 90 kilometro west sang Basco, Batanes. May kabaskugon ini nga hangin nga ginadala 55 km por hora malapit sa sentro kag may ara nga pagmulumadlos nagasaka sa 70 km por hora. Sa muna ang ginabantayan naton subong ang dalaga ni Bagyo Imong, although diri sa Bacolod kag Western Visayas do hindi man siya direkta gid maka-efekto. Pero sa gihapon ang aton nga pagulan-ulan may dala nga pulo pa nagoob, pulo pangilat, hindi gid na malikawan. Labi na gid kun oras sang kahaponanon extra lang nga paghalong. Munang pinaka-importante basta gani may balita sa bagyo, alerto 24/7. Ang aton update sa COVID-19, by the way, ang hospital sang Halandoni Provincial Hospital dira sa Silay, ang tawag nila nga Teresita Halandoni Provincial Hospital dira sa Dakbanwa sang Silay. Ang ilan ng batunon amo ang mga emergency kag surgical operation, emergency cases kag surgical operation lang anay ang batunon sang Teresita Halandoni Provincial Hospital dira sa Silay. Matapos nga pila na sila ka mga staff, frontliners sa among hospital nagpositibo dira sa COVID-19. Isubong ang contact tracing kag disinfection sa mga apektado nga lugar ginapatigayo na, no? In fact, no less than ang OIC Chief of Hospital 2 nga si Dr. Mary Ann Maestral nagpadala na sang sulat kag napaibalo kay Governor sang sitwasyon sang amo nga hospital. So kung may mga mulo medical kamo dadalon sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Silay, mas better nga dalon nyo anay sa ibang hospital, hindi na kamo anay magriktato kung medical cases lang ng mga kaso, no? Pero kung surgical operation, emergency cases, mabaton ang hospital sang Silay City. Ayos, ang lakat man sang update sa COVID-19 naton diri sa kabugusan sang Western Visayas as of broadcast time July 5. Sa bilog nga Western Visayas may ara na kita 69,409 ka mga kaso na record sa Department of Health sa Western Visayas, 69,409. Nagapanguna gihapon diri ang Negros Occidental na may bag-o nga kaso 148. Ginsundan sa probinsya sa Iloilo 84, ang probinsya sa Aklan 73, syudad sa Iloilo 61, ang Bacolod pang-5 na lang na may ara 52 kabag-o nga COVID cases. Ang probinsya sang Antique may 40 kag ang pinakagamay diyong probinsya sa Guimaras
Tatlo lang yung ilabag o nga subong nga kaso sa COVID-19. So base sa datos sa Department of Health Region 6, may 56,693 na ang mga nag-alayo kag may ara kita patay nga na-record as of July 5, naglabot na sa 1,590. So ang active cases COVID-19 sa bilog ng Western Visayas may record nga 11,106. Kung datos naman niya sa bilog ng Pilipinas, kung COVID-19 ang pangabalan, as of July 5, ang Pilipinas may ara na 1,441,746 ka mga kaso sang COVID-19 nga na-record. Ang nag-ayo diri naglabot sa 1,364,990. Kag ang mga nagkalamatay sa bilog nga Pilipinas as of July 5 naglabot na sa 25,192. Ang active cases sa COVID-19 sa bilog nga Pilipinas base sa datos sa Department of Health naglabot na sa 51,594. Now, ang nabakunahan naman niya sa bilog nga Pilipinas base sa datos sa Department of Health kag National Interagency Task Force as of July 4 kahapon, ang nabakunahan na naglabot na sa 11,708,000 o kung 11,708,029. Ang nabakunahan na sa first dose sa bilog nga Pilipinas naglabot 8,839,124. Kagang nakakulo kompleto na sa second dose naglabot sa 2,868,905. Muna nga ginaingganyo sa aton gobyerno, ginaingganyo ang publiko na magpabakuna na para nga hindi ka mo matulutuman. Subong ginakulang pa gyapon ang aton sinikwan, ang aton sining bakuna. Ay ho. Problema magyapon sang Pilipinas kung bakuna ang paghambalan kay may malabot dadason bulan pa. Damo sa problema nga tubang atong subong pungsod Pilipinas. Way labot sang sinakaay sa krudo. Daw maibuwal naman kag dumanupok naman liwat si Bulkan Taalo. Dugangan pa ni sang insidente kahapon sang aga, 11:30 dito sa Holo Airport na nag-overshoot sa runway sang Holo Airport ining ka Philippine Air Force nga C-130 Hercules 5125 abaw. Lumapaw siya sa sa runway ka airport baw. Umugpaas siya ang pinaka-latest nga development, 50 na ang patay, dala ang 3 ka mga civilian, kag 47 ka mga military. So far, 49 ka mga military ang luwas na sa katalagman. 4 diri ang civilian, 32 ginabulong na. Grabe man ang ilang mga pilas kag mga paso sa lawas nga nangko, no?
Sinigi lamang nga gabi si Presidente Rodrigo Duterte nagdalikyat kito kadali makadto sa Zamboanga to sa ospital kag sa mga nakuha kag na-retrieve na nga bangkay sang military nga nakasakay sa C-130. Nakita mo gid ang kasubo nga ginaangkon sa presidente, although nga nagpromisya sa nga ang mga nabilin nga pamilya sa mga nagkalamatay buligan sa gobyerno. Nagaan sila sang a sort of kwarta na mabutang nila sa bangko para nga may ibuhi sa mga pamilya sa kabataan nga nabilin sa mga nagkalamatay nga soldado. To the extent na naghambal ka sa presidente ito nga porson sang camp na to, Camp Aguinaldo nga property to ibaligya ya kasamot ang serbi ay pundo sa mga nabalo nga mga asawa sang soldado nga nagkalamatay sa plane crash kahapon dito sa Pulo Airport. Subo kayo nga balita ni kahapon. Pila to 96 to ang sakay sang C-130, 3 ka piloto kag 3 or 5 ka crew, no? Sobra sila ginausisa pa rin kung ano ginang pinakadalom si tanan sang pagtibusok sang C-130 kay kung pamatian tang balita ang report sa mga mataas nga opisyal sa military ang piloto o veterano man. So, pamangkot nga ang wayagid makwan, wayagid ma-anticipate ng mga aplastada man. Pero laton tang kwan, outcomes ang investigation. Ang subo lang di kati ining mga soldado nga sakay sang C-130 bag-o lang gindi makatapos sa training. Pag-idugang na sila kuntani ito sa pwersa sang 11th Infantry Division sa Philippine Army dito sa Patikul, Sulu. Sang mag-crash ang ginasakyan nila nga Philippine Air Force C-130 Hercules 5125. Actually, sang January lang niging bakal mo sang Pilipinas sa Estados Unidos. Do si Conhand ni nga C-130 iya ka Amerika ni bakal nila itong kantidad of 2.5 billion pesos. Second hand nga C-130 ngayon sa Estados Unidos. Muna yung kakarga sa mga binagtong ka soldado every time nga may mga gira kag may mga i-rescue kag may mga dalon nga mga importante nga gamit. Subong pila na natin nga C-130 sa nalang kabilog, bilin. So, mayop man ni ang iyak Amerika ni nga C-130 pero nga ketika budlay mag-speculate mo. Wala to na lang investigasyon sang kuana. Sang aton sining matag-as ng opisyal sa militar. Kung ano gid ang pinakadalom kag behind sini veterano ang piloto pero nga ang wayagid balansi ang lupad sa eroplano nga daw nagugpaas gini tambak mo na nga. Pero ang Amerika nagkuha naman nagpromisa naman nga mabulig sila sa mga nagkalamatay kag sa mga pilason nga pa sa ospital. No? American Embassy iti nagpalabot na sang condolences sa mga pamilya sang mga nagkalamatay nga soldado. Isa to sa napatay sa 50 do babae babae nga soldado taga Iloilo bla to taga Tabuk. Gwapa pa naman nga soldado nga babae. Isa sa mga nadala sa C-130 nga pag-crash.
Wa man taga ni Notisya nga may taga Bacolod o taga Negros na soldado itong nakaupod sa aksidente. Mugid mapulong ang imo sining swerte, no? Alin to sila sa Cagayan de Oro mo. Sugat na to sila. Kay i-airlift sila to pakadto sa Paticol, Sulu. Idugang sila sa puwersa sa 11th Infantry Division kontra sa mga terorista to. Ay nano mga nga di swerte lang sus. Nagtibusok baw. Swerte ang trahedya, no? So, mungkin ni so far ang pinaka-worst nga trahedya kung military plane crash ang pangabalan sa history sa pungsod sang Pilipinas. Tikabay pa nga wala na sa may magdugang pa nga mapatay, although nga damo pang mga pirason ginabulong sa ospital. Ilaban to sila, sunog ang ila sining lawas. Grabe, no? Diba nga rin, kung galupad pang aeroplano, may naglulumpat at gani kuno yan, mga soldado. Sang nabatsaga nila nga daw sub na sa duta, kag makras ng ilang nasakyan nga C-130, ang iba sa ito nga mga military, soldado nga nakasakay ito, iba naglulumpat na. Kaya makamang damage ang lawas nila. Kung si Sermon Lopez, pa niya basi kung overload, I don't know, depende na. Tiyaran na nasumong ang investigasyon sa aton nga mga military authority. Ano kung ikaw nanay ito, bata mo bago lang tapos training. Expectar ka nga makaabot sila sa destinasyon nila nga safe and sound, imo gali nga mabalataan. Ag nasakyan ng aeroplano sa bata mo, na-crash tapos isa sa napatay do. Dumalupo korason sa ginikanan o kung sa mga asawa sa itong mga soldado nga nagkalamatay. Muna ang presidente nagpromisa nga nabilin nga mga pamilya sa mga soldado nga na upod sa plane crash, hatagan nila sa ayuda kag assistance bulig. Bataan tingao nila nga mabuligan man para mapatapos sa kolehiyo. Ga sakit ang buot sa presidente to kay na daw ga speech sa pro daw ga kuriit sa pinsar yu are man mo problema nga hindi tanan ni mapasan mayo ni hindi tanan ni madala alin sa COVID pakadto sa Taal Volcano sinakaay krudo kaso sa COVID-19 kaya naman no aeroplano sang military sakay ang soldado na crash may mga nagkalamatay. Grabe. Sige lang. Tanas na may mo. Biyan ka kontrol na sa atong presidente. Purte mo na bala. Subo lang galing bala. At kung napatay ka sa gira, kailan mo daw makasilig ka pa nga bauti. Anon mo kay nagapakigbato. Pero kayo na blang mapatay kaya sa aksidente. Worse, kaya sakay ka pa sa aeroplano. Aksidente pa aeroplano nga nasakyan mo ba? Sige, muna mga problema sa mga ginatuwang sang aton sininga gobyerno sa liderato ni Presidente Rodrigo Duterte. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang report ginabatian bago lagi ginadulong si Sakalwan sang D3 Bayo. Ang pinakabag
Aksyon Radyo. May gabi din sa kay amigo ko Rio Bentampos, ang LTO Chief sa Bacolod. Sa kay Engineer Nonoy Galunan, kag sa kay Ma'am Julie Hamandre, dira sa All Sector Industrial Sales Kabangkalan. Sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr., sa kay Mrs. siya, kabataan niya, amigo namon dira sa Puno-Uno, kapaurok-urokin. Kamusta dira si Maninay Sentiamor, Maymay Kagaloy Bibidor dira sa Rosario Heights Vision, sa Barangay Takuling. Sa kay Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, sa kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion, dira sa La Carlota, kay Maninoy Mr. and Mrs. Jerry Otiveros and family, kay Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family, sang Simanos Wine Center, bao nagapaurok-urok na slawa. Sila ni Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, kay classmate ko dira Merly Dolido Magalianas, may gabigid ha. Dira sa may sitio Lupa, Barangay Sagala, Castilla na si Raymar Hicano Halasgo. Nagapaurok-urokin. Tamo man si Elmer Rigula, si Toto Alex Montesara na. Ebony Botser sang Germany, kay Madam Dina Dinyola Martinez, dira sa Tourism Office sang Valladolid, nagapaurok-urok na sawa. Sarba na sa report na Aksyon Roger Gote, muna si Aksyon John Diaz. Observation report sa Dakbanwa sa Bacolod. Lunas naton sininga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol. John! Was-was John! Bigat! Amo na ko na balaba packing, og wala sa ambulance aksyon ni Reka. Ay, galing. Kon diri sa Bacolod, ang bala bigat. Kon ali naman ko ruya ang ambulance sa may uma, ay naman ko na kwarta. Puwerte si Ako ko Papang. nung kinalain sa tingog sa ambulance ko nalin sa may sa uma, sa lain man ko nung tingog ko nalin naman ko na sa ibang nilagara. Puwerte ko pang sa tingog. Kaya mo di puwerte na mo ambulance, bigas sinumbali eh. Dagong Subong? po sila sa mo, libot-libot to. Ang Ambot ko niya rin. Corazon Luxin, mo na mga parking na sa gwa. Tiya mo amo gini. Kaya kibot sila ang golpe ng bigat. Ulit kayo, meron naman. Oo. May iba naman lugar, wala pa pangalay naman na sunod mo sakto. Kwarta. Nailahin tingog, no? Pero dapat halong gid sa pamakaksyon. Oo. Kaya sumong balantayan, hindi ng COVID mo. Iban ba ito ginagutom kay ti ambal nila tigkiriwi ko, no? Oo. At ito, ari na naman sila. Oras la. Ari naman silang Tudakpan to yan, no? dakpan tong isaing, duwa, wala. Ay, ate, apos na makuan. Apos na madakpan ng duwa kay sigurado. Hindi ko papatay, hindi to klala. Ate, amo ginagaling kay Kainado. Pero telebiyo niya, no? Ha? Perting ngoy-ngoy, ah. Pero tingoy-ngoy ya. Sa kumpla na yun, mag-ngoy-ngoy nga. Kita kami ginang nga duhay, no? Naging pag-abotik ko sa area. Oo. Di patubang sa sakdayon takon kag mga isang pasensya ko na eh. Yung nayapan ka ka. Nga sa pasensya sa imo? Apala sir, pasensya. Sir, ba ko to yung area? Ba, okay, ang isa to nga daw ang isa to doon tumbar to sa dito sa dalan. Ang gapag ito ka dalan. Sus, sama ko na ang buto ng sang bag. Tumayo, may waging buyan sa babae, no? Ganito, loom na taga drabla sa may 17th Street, tapos na sa Palasal ng area mo. 17th Street, Palasal, ng area. Oo, 17th Street. Ang problema sa kay Jerixi, doon dampi. Ah, okay. Ang kilid na sandalan, napos na sa may Akasya, din pag, pag Grace Pharmacy, dito sa may Macdo, Balagampi, sa may shopping area. Okay. Naamo nalulutsan nga. Kung grabe rin nga ruta, medyo dulong kayo, wala kasi sang street light action Eric Brao. Oo. So, ang isa dara nila ginataw, may mukhang digdo sila nag-standby ng daan. Kaya bantay lang sila, hinali may majakpatan sila. Tama na ba, hinali lang may majakpatan sila. Si ato to Hinali, babae may dito majakpan sila. Gindi malas to babae to jackpot dito ni para sila. Oo, amo kayo Galing tarik kay silang gindi malas. sila ginimalas, kaya ang babae nakasanggitan mo. Oo. Galing kay ti isa lang ang nadimalasan, ang duwa binayaan niya gid. Why to kuana? Why to motor? Kami motor? May motor yung duwa. Okay. May kita, we mo ka ambal nila, bi ko no nila mi guhay. Oo. Grupo.
sulod sa ako. Ah, Hindi. hindi. Nilagyan ng bangka sa motor, Vlado. Duwa man to ko nakamotor ang dala sa mga suspect nga iban. Kaya nga mga ginawa ko, di na natabo nga, may kaya ginpatakay sa upod nila sa motor, gipangkas naman to sa ila. Oo. Pinili kaya ginila, yung gibuta ka ginila sa alang-alang, gali. Oo. Hindi ka gali nila palangga, abi ko grupo kanila, gali. Grupo o dagdag? Grupo, sulod sa ako. Grupo dagdag na no. Grupo, dagdaganay na, anong opiso ni man? Eh, amo to ko ginibi guro kay gibayaan sa sang grupo ya, wala ko mibi ko dakpan siya nagibi sa gibayaan sa. Amo gito ko na ginalain ka buot ya. Grabe ang kwento, perting duko-duko. Amo gito guro, sunerik nga ginalain ka buot ya. Oh, lain botso kay gibayaan sa mo. Ibayaan ko ng iyang amigo. Da may tattoo sa likod, ano ni tattoo ni sa likod? Ang tatoy sa likod pa na, doon nakabutang pa na, dignity. Dignity, basi Why? magbagong laya na hindi. Dignity nga magiging dignidad nga tao na. Wayo sa magduko-duko ano sa imo di nga video nga nakwao. Diba, ba't yan mo dambal ya? Why, sir? Nangayon na to sa tabang sa akong, sir. Hindi ni bagong laya ni. Hindi man ko, no, marker na sa. Marker sa naman silingan. Parker sa Basilingan, sideline mangold up. Labot ba dahil sa may barangay 7? Ba, ma-check ko Kaya ba ko gaano ka demo ni Uras? Galakat-lakat ko, sir. Kaya may katwa ko tanay ko ng sawa. Sawa mo silingan, ari ka sa barangay city. Grabe man yung diskarte, no? O, ang mga, ano ka? Bala, tingin lang hold up ka? May po Wala ko ng hold up, sir. May po gaon sa station to para mabalaan to kung sino tong duway to kupod nga nalagyo to. Ate ko, masulod to sa silda. Ang mga upag ito puga sa Kulat ako sa mga preso ba daw? amo gito na matabo karon eh. Oo. Ate, ibibi ka lang ngayon mo yan, no? Minor pa ni Chura, hindi man? Hindi man ni Ay, hindi man, 23 na rin. may edad na gali. May edad na, may sawa na gani. May kabataan naman na, taga-Bansilingan, asa ko, no? Oo. Taga Hermelinda Homes. Nadik ko na yung balay. Sa likod, guro na Hermelinda, hindi ba sa Hermelinda? Kay sa division ni Dampi. Sa likod, grabe, tumiyara dara mga informal settlers Okay. nga nagatinera. Oo. Dikto na sa Kudor Kapuli, ako sinarek. Di man kayo na, bala kayo mga driver ni Sir Jarisi. Dabla, nakabati. Oo. Pagsinggitan sa bahay, guro dumalagan. Sila kayo nyo kami ano, amo to nakadakop. Ang mga driver ni Sir Jarisi, da, ng lapit. Okay. Kaya hindi mo na basta-basta daan ka kabalukan makadagkoon sa lawas sa mga blue guards da. Gani. Amo to nakaikwento ya kung di discuss siya. Ining biktima, 23 years old, pagkita ko yung actually kakurog ang victim, kakulba, bla, trauma, guro. Sus. Hindi mastorya na una mo, kay ka tulala, langit bala. Grabe yung kakulba ito siguro. Gando-ando, lang kaya makon mo nga gapa, lagi sa kuno sa salog, actually, sige, nagkapitan yung bagay, hindi pag-atag. Oo. Tingnan, ito kay kontinkawa to nila, ang kabaton to nila sa bag to. Aroma to noodles, sardinas, Oo. wallet, sabi may kartagin man to, do, ilat yung patototonto na lagi Ano yung biktima? Nangumpra ni siya? Naglakat na sa Grace Pharmacy, kay may baklon sa tanianay para siya dara nga doon, kay gadon mo na sa mong. Mabakala siya doon, timing nga mo sila nga gabi, naglakat sa din sa Grace, kagto balik siya nga doon, diri palakson nga area. Salig man siya kung tawhay eh. Hindi kay permi na din sa kanong kalabay-labay mo, pero temprano, ya. Ano No? tiri timingan nga siguro sa mga kuwan nga ron na, mga Mga kwata. tampuhaw nila to. Oo. At yung mga tampuhaw man nga daan siguro, amali Ano naman? Amali Sa victim, gibutang na ko niya bag sa tubangan, kinulo doon ba sa ganya gid. Gado ba nagasunod gid sa iya, kag doon may nagabantay gid dito. Tingin mo tayo sa tubangan niya bag, at yung mga butik to serya, dito gid na timingan gid sa ginakulatag sa katatlo to ka mga persona, hapa ko na nga agaway nila nga. Ang lahat ito ginambalan, basta ko hindi mo pagkatabag mo. Tatson ta karon. Amo ni siya nadakpan? Amo na sa nadakpan. Amo ni siya naghambal? Tama sa nagambal man. Ay, galit. Kakatuntong tao. No? Ano siya Sinain to, noodles, dilatas? dilatas, mga Tinapa? gamit, ti personal, tinapabla. Tinapan eh, oo. Oo, ti, ang balasang katoliko, namin tinapa nito, usang. Hindi da socks ba blaw na ano mga tao ni nga way man niya ka. Ano obra sa babae ni Jan? Do, hindi yan pagyambal, ginang iyang obra, pero pagkabalo ko kaina, Oo. ano ni siya, do, ara bala sa sulod, sa isa ka kapihan, Oo. do, ano siya, do, Deserve kape? do, sila na lang kamix lang, may term ginang parawag mo. Okay. Da sila Do, sila katimpla. na mga bartender, nasa ko sa mga wine eh. Da siya katimpla sang kape mo na. Oo, do, sila na timplada, action ni Reka. Ay, timanan Ati, ko. amon,
Managas, may mga pilas-pilas mga babae ito eh. May mga puro grass man sa. Mm. Di ang ini-suspect, ara, nakagina sa gwapas ang station 2 mong, wala Oo. pa nagsisulog yun sa selda. Oo. Kaya niya na, agabot ng amay. Amay sang? Amay siyang biktima. Oo. Ano, balo mas bata ko? Oo. Tatso na bata ko? O gusto mo, dan talinga? Mm. Kapila pa sa, isa kapitik, dua kapitik, tatlo kapitik. Kaupulog ka sa kamayaw. Amay guro eh, amak mo na bata ito. Gani. Tapos, pati-pati pa sa amay nga gahibi-hibi sa tubang ko to. Oo. Ano ginahibi mo? Manguhingoy ka? Oh, isa kapitik, dua kapitik. Ari ang tirog sa nga biktima aksiyonere ko. Kaya ang paglabay ko, wala pa tao. Oo. Pero bali, piling ko kalikod, sila wala kabantay, ha? Ang mga kalikod ka, galing, yung ako, dahil ang bag ko. Kung si Medicol doon sinasundan sila ng nato, ha? Hindi ko ka-sure kung may kasunod pa ako. Pero do feeling ko lang wala nga doon may malabay, ang manakaging kapitan, sigit ang bag ko. Oo. Tapos, naging tika, ako, Tapos ano ba niya? makakatag kong bag ko siya, pagpatson niya ko. Kay Patson niya, makunin mo pagkata. Yung itong gas, yung hindi mo makuha. Hindi makuha. Oo. Ito nga yung puno na. Oo. Nagbuto nga, gid kami amo na, ako nakahigda, ako sa dalan. Sige lang dapat ito. Oo. Paano kanila nakitaan nga pinahod at ito sa lugar? Nakasinggit ka. Oo, nagsinggit ko dayon. Pagkatika, balang ako nagsinggit na ko dayon. Then may naglabay, manti nga nakamotor, nga duwa, ama na sila nanungkit, kag mga yung pulis. Namuto nga nakakagod ng kanila. Oo. Tapos may lumay mo, ito nang agit sakyan. Oo, may ara, gida. So, pero wala ka na po sa kung sila ka bilog o ano. Hindi ko nakadunong kung pila, pero kay motor, ha? Sana, yeah. Wala, navidulong sa Vinga Park, hindi ko gid kasi sigurado kung sinugit pala ang Hindi nakaalis. ka nakatay? Kung aga lang, subong lang man ko nag-grocery na timingan, oo. Wala sila may nakuha sila. Wala. Actually, kamo to ang tingog sining 23 anyos nga biktima. Oo. Ati ginistorya sa naton. Pero wala naton gipalampas. Ginistorya mo naton ang suspect ko. Okay. Pero sila. Meron ako. Ano? Reaction direct ang tingog sang suspect mo. Ari ka lang isa sa. Sabukin na, ako nagano na mo. Nagano na mo ina. Sabi, nagano na mo ba eh? Yung ngayon kuling mo. Ano ka ayaw kuling mo? Tabang mo. Dalakata? Hindi ka paano sila dyan? Gamit mo ba ka kayo? Ano sa mga akin? Yung ano? Yung gawang yung bago mo. Tapos ano ka? Hindi ka balik sa sakto na. Start pakiti ka pa ha. Ikaw ya, wala ka naman nga no? Wala akong si, nakakong gusto ka malong na Nakakadali ka kung nagagawa ka? Wala akong nagawin na sa sumpag niyan. Hindi ko malong na siya, malong niya. Hindi niya ka dapat makatuaw? Siya ako sa ot. Hindi mo tawa? Ano bisa ito? Ano ba yung naglat niya? Nagadiit ka? Naman din. Nakakata ka? Ano? Nagagawa ka? Wala kayo bang nakata? Hindi ko na po kung sili. Kasi na po. Hindi mo? Ano nga nan mo? Ano nga nan mo? So, kaya sa mga balangalan niya, gaybi na sa gaybi, no? Daw baboy ng iniyaw eh. Ay, grabe no. Ati, karon arada sa silda, kaya hindi isang ako eh. Kaya lalay itong doon ako po yung mga iba, no? Ako ka pulis, ako ka na lang, naglo ka sila, Oo. Eh, binili ka din nila, ikaw rin matubang tanan niya kaso, tarang kaya pamamungol, imo, geda. Oo. Ambot ni ko na nibuwas matabo sa ila, pero tarang si Police Lieutenant Andy Ofalia, ang Oo. Deputy Station number 2, Oo. file lagi ni kaso ko sa Katoliko pa, kumala! May dalawang kaso. Ano ko no? Pero kaso na kayo na nakakula, Kailan na kaso? Ha? Nakuan, dra na da nga parang pailan gid kaso. May lagi kaso eh. Jan, dra na kuno gid tiro da ang kuan. Ay, ito? Hindi, dra gid tiro sa una kuno ang kuan nga area da sang dance studio. Dito na yung pang grade gitu ya, Piak? taunahan gitu ya. Okay, sila ni Sir Monopis ito dra na kuno area, hindi Si kaya Maker laya pa. Laya to?
si Baker, tumlaya, dik, tutugid sa tupad, ito yung ka-Grace Pharmacy. Okay, lapit siya Grace ba? Sige, gali. Dariya ang crime, ako na ining lugar, kung sino nang tanang hold up, Oo. sa tabangan naman isang akasya, bala? Okay. Akasya Grill? Oo, lapit ka na sa bangga, daya ni isang, lugar ni sa Jerisino. Okay. Dagi na lapit ka ang area. Kami portion dahil sa lunan, dulong-dulong na. Ado, da man nga portion eh. And then sa piyak sinadira, pagka-dumdum ko piyak karangga, ano na namong ang lugar to pala nga gin-abduct to action Eric. Oo. Atong babae, tumras ang gabi, ito nga dutog-tug subong sa ito nakitaan, garo gyapon. Dram na nga lugar. Dama sa tubad, sa piyak ng ginyabangga man. Mga dulom-dulom na nga lugar, gali. Okay, medyo dulong-dulong na ang Dapat, area. permi lulabayan sa station 2. Oo, sa basyon ko gabi, gabi, nakaresponde ito sa. Oo. Ati ko nata, yung ito ang ining, si Alan ng Tikira ni, Alan ng Tikira, 23 years old, gin-check ko na ni kay Sir Bonilla, wala man ko na sa ngalan nila, wala man yung identity, sini. Pero ang station okay. to, ginalulan, tao ka ba, sige ako gumamo mo na bla? Gani? Gumamo na bla, nga lapit na bla sa area, Oo. nagdo na timingan, garo nila, nga daw wala lagi sila bla, guro sang gumamo na nila, ati, siguro nag-tulitisting, basi pala may makuha, bla kag mabaylo, aw? Amo. Ate, amaloy sir ilang taon na nila kay basi isa pa man isang mga makakilala kaya ang taga sa sulod ng silda to do kilala sa eh. Kapalo sir bala basi bala sa una ning ari sa sulod ng silda do diri ka pa ni basi bala sila nagkukuha-kuha aw. Di pamilyar man sa itsura? Oo, pero silang polis hindi pamilyar kay basi ganun lagaw lang dra. Ang taon na, no? Bulo bantay lang di pwede magpasaga-saga kay kung gabi nga daan kag kung ikaw lang isa. Inali kanila disglas na kagit, no? Ganun lang na kung mga ikaw lang isa kag galakat ka lang, di ka magagi sa mga dulom-dulom gid. Oo, pasanag-sanag. Sasanag-sanag kag damong tao. Kaman lang, wala kagit na dapat ikaw yan, no? Gani. O, bisan hindi ka patahom, basta pasanag-sanag ka lang, kay kisna kung dulom, bisan wala kang gwapa kung laway sa dulom mo. Laban. Tala na yan, disgrasya mo, na? Anyway, karon na, mga detalye pag-head kira mo, sang bypass operations, Bacolod, sa mga gabi, may mga most wanted, pang dakop, ang anti-kidnapping group sang regional office, ang AKJB, ari diri sa aton sa sulad sang Bacolod. May ginabulubantayan, masiguro kag may gina-operate sila nga iligala pang serbihan sang warrant of arrest action, Eric. Nakakaroon ni gabi, limpyo na ang palibot ng syudad, wala na masyado sa lakyan, ginaglabay. May mga pribado nga sa lakyan nga nagabiyahe, pero ninit, kagyo tayo lang ang mga nabasay nga sa lakyan nga makita natin sa dalanon, mga ka-aksyon. So far, amo ng pinakaroon sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod, sining nga kagabi yun. Hopefully magtayo yun ang manayan nga panahon, tubtubman, bus, o kung karon sa kaagaw. Nakaakson ba sa tubong ang panahon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas ng balatian sa tunlawa sa mga paguyang o kung ang pagrubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa tunlawas inimanang may dako nga papel sa paggaba sa aton immune function. Dapat timuon sige ginamang mga kaakson pabaskugon kag pasanyogon ang inyong immune function pagi sa adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product. Aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa sa maka-aksyon magbakal sa Super Fiber inimiso mahimo mabakal sa ilang klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GAS7 building tupad ginamang sa DHL tunga-tunga sa Dalaburgo sa Galakson sa Bacolod. Sa tunman maka-aksyon isa ka bagong ebidensya na nagdugang sa siyas na nagpamatuod na kung mataas ang vitamin D level sa lawas ng tao manubong risgo na sila mismo matapikan sa balatian ni COVID-19. Gari mga ka-aksyon mag-stick sa puro D kalidad kag may credibility nga sa isang vitamin D3 ang maring Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 may mo ini mabakal sa naman nga klinika sa Life Extension Clinic. Namtang na mismo sa GA7 building sa pagginamang sa DHL tunga-tunga sa Dalaburgos kag Galakson syudad sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kid aksyon John Diaz sa Dirabet Question sa Metro Bacolod. Labi na gid dining kaso sang attempt nga pag-hold up sa sining babae ni Timay kanadak para isa sa tatlo niyo. Kung si Toto G
Jerome Lipana pa niya, may nagro, patso na lang para madudla, tuntoya. At kay si Jerome Lipana, kung si Eduardo Armamento naman niya, may nagro higtan bla. Higti na lang kung hindi mag-ako, ni Eduardo Armamento. Ay, puwerte, at kay siya. Sige, balikan na lang sa Action Jan Diaz. Sa dugang pag-release ng Action na Balita, karatipon, ang report ng Action Jan Diaz, ginadulong sa Kalawansang. May abidira sa kay Madam Senya Kanyada Imnasi and family. Dala sa may bantayan Kabangkalan City, araman si Romel Laurino, si Yoko Kabayaw Lacson, si Mila Milyara Sapul. Dala sa may Purok Sunflower, Barangay Tangog. Sa kay Tita Bibing Severino. Kamusta si SB member, retired police captain Dingdong Severino ta? Si Fele Puentevilla, may gabigid. Kay Radnilo Batona. Dapat pa anay mapatay kag katilaw bulig. Okay. Siling ni Toto Radni Lobaton. May gabidra kay Mr. and Mrs. Radni Lobaton. Romy Castinio sa Barangay 29. Vega Monitor sa sato, no? Sparkly! May gabidra ka Sparkly, ha? Amo gina basta naga-commercial. Toto Sparkly, ga-mute na siya.
Mary Grace Ignacio, may gabigid. Inday Blasa, Elizabeth Malaka Gamala, kay Elsa Hava, kag kay Manjo Armejo, daga, porok-urok wa. Porok-urok lang kami, Dandan de Los Santos, Elbern Rojo, Larry Bayog, kag kay Bukol Omanya, Sang Pakol, Bago City. Ay, puwerte. Emi Esmeralda Dolido, may gabi, ha? Kay Joe Frey Stroff, literally. Tagala Carlota City proper. Monitor sa aton. Salamat kita. Dara sa Vani Cafe Tangob, para si Milili Oligo. Wasa noy? Roger, wasa? Kasi kung mati akso Roger Gotep, kunta ka dahil sa studio. Okay daw, maguba naman ang kuano. Daw mabaog naman ang koko ni Action Oliver Pason sa kuano. Sang taya sa numero mo naman da. Diding alohamento da, may gabi. Si Maria Cecilia Pabon Jimenez, ara manawa. Gaparok-urok man. Sakay Dandi de Los Santos, kay Rona Trava Rihidat, Bibiyoki, kagituto Ayan J. Trava. Patay Ted Dida, may gabi gida. Kay Malisa Magbanwada, good evening, ha? Termini ka pamati, si Prima, kuya. Divina Gracia, dara sa may Manville Royal sa Division, mayong gabigid. Toto Jerry Rombines, sa Barangay Balabag, La Carlota. Idalo ko kay Toto Jerry Rombines, ha? Sa Barangay Balabag, La Carlota, may gabi din na sa inyo, no? Kay John Vicente, tamya ko lang pamilya ko sa Pamaylan, Barangay Carabalan. Halin kay John Vicente, sa Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Evelyn Filicano Mailim, mayong gabigid kay Lorna Dilihinsya, kay Melvin Solidarios Abdo, sa Barangay Malingin, Bago City. Happy 64th birthday, Tita Rosel Cabrillos Gayuba, sang sitio Pangpang, Barangay Elisa. Rin na Rona Trava Rihida. Sherry Cagnono with Dario and kids sa maaw mayang gabigid. Condolence sila sa classmate Noel Lobaton sa pagkapatay siya Father Choy Norman Lobaton. Ay! Condolence sa pamilya Lobaton, ha? Sa pagtaliwan ni former Kapitan Norman Lobaton. Ay! Condolences kita. Kay Valencia Kenneth may gabigid, Jocelyn Liboon Dispuho, kay Indayuni Bilaong and family dira sa aning gamonitor gid. Amo man si Joshua Ribuyas, Homa Lumina, Susan Candilario, Inday Siskada sa Iloilo, kay Matoy Maranyonda sa Masilingan Bakyas, Marites Balyados, Radni Hiringalo sa Barangay 3 Pontevedra, Noe Nupad sa Mansilingan, Edward Tahones, Purok Serisa, Barangay Uringaw, Kabangkalan, Hazel Huilia, Ligaspi sa family sa Musis Padilla, kag Panyergo, alin kay GM Sean Ligaspi. Sa kay Selvit Yapda, Sandumanan, may gabigid, Ma Teresa de Roque da. Araban, Totoro ni Gordon, may gabi, kay Kuya Alan Sopi. Kuya Alan Sopi da, may gabigid, ha. Kay Fatima Sales, ayong gabigid, Jocelyn Kalamaan, Susan Gonzales, kay Lizel Miranda sa Carida, mayong gabigid dira sa inyo, no? Sa kay Norman Kagmurina Alvarado dira sa Barangay Panokoy, mayroon dira nga paurok-urok pamati. Sa kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paulan family, sa kabataan dira may gabigid sa mga Dungganon boys, ha. Tamya ko dira si Wad Tubin kag si Brad Saldi, mga Sambio boys. Nagapaurok-urok. Again, Norman Kagmurina Alvarado dira sa Panokoy, mayroon dira nga paurok-urok pamati. Ay, puwerte. Si Richard Diriquito, sa reclamation area, Raman. Jinjin Abalo Arsaga,
Nimya Tiba sa Barangay Alangilan. Bao, puwerte ha. Pamilya Loro sa Castillana, Sitio Minoro, Barangay Sagala Castillana. Sa kay Jinsen Loro. Kay Madam Vanessa Mayuda, may gabi. Romel Laurinho sa Castillana. Romel sa Bantayan Kabangkalan ang nagatamyaw. Bao, puwerte. Marilo Kahilig, Manaplada, may gabi. Amiga ko si Eunice Escalera. Masilingan ka monitor gid. Donald Kabasag sa La Carlota, Joseph Nabalian Kasag, Hyundai Resto Cafe, La Carlota City. Okay. Sa kay Romela Laurinho da sa Bantayan Kabangkalan. Yuko Kabayaw Lacson, Jerome Lipanati, always niya. Gapamatis kay Eduardo Armamento tapos ni no, napa-urok-urokan ta na ni, no? Kay Radnilo Batonda kag kay Romy Castillo sa Barangay 29. Tapos ni sila. Gapa-urok-urok sila, no? Ang aton gali nga mga kwanda, ang aton lang nga mga ara gaubra sa kwan sa dingan ini sa Prime Motor bla. O, sa mga taga Prime Motor da mayong gabi dira sa inyo kag mayo lang pagpaurok-urok da. Prime Motor, may gabi dira sa inyo. Oh. May nag-text sa ako dito kinang gin-text ako ni kinang sa pangayo bulig bala nga ang serbisyo sang kwan, serbisyo sang Prime Motor pigado gid areo. Prime Motor or Basiwa dira sa may Riverside Village bala sa Porokimaya, Barangay Mansilingan. Wala tubig kung sa lapit sa bulan. Nagabayad man sila kuno kada bulan pero wala supply. Siga panghakot na sila kuno para may gamiton sila. Kung magreklamo na sila kuno may nasapak. Oh. Again, Prime Motor or Basiwa dira sa mga residente sa Riverside Village, so Porokimaya, Mansilingan, gareklamo kay isa na kabulan wala sila tubig. Ulaw-ulaw giniyang serbisyo sa Prime Motor. Ha? Angay kay nag-privatize na, naglaw-law gid ang serbisyo nila. Diyo lalain ng mga residente sang sang Purok asang Riverside Village sa Porokimaya, Barangay Mansilingan, kay isa na kabulan way sila tubig. Kung suktanay, dasig pa sila sa 24 oras. Kung serbisyo, pigado kag law-law gidya nga serbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Waywa ay gida. Law-law gid. Same man diri sa Cadiz. Ang Cadiz Water District, law-law man. Ay, gali. Ati ba sa mungguan sa bungguon sang kuano? Sang Prime Water di sa Bacolod. Law-law man. Nagabi dira kay Idol Alvic Poy Hinulan. Ano ni? X3 or XXX ang rate. Toto Alvic Poy Hinulan. May gabi gida. Jo Marie Caliso Gomez da nga pinakalaw-law actionary ang Prime Water. Ay, puwerte. Damo gid kapakalain. Prime Water naman na di. Prime Water man na sa inyo, gle. Ate, basta Prime Water. Law-law kag in-hotel gina ang serbisyo. May pala karigurong ihi sang amo kay damo pa. Times 3. About times 3 gali. Toto Albic Poy. Ay, puwerte Sige lang. Padungo lang ang mo dahil kalalaw, malabaan mo sa tao sa inyong opisyo na sasok tanay, dasi ka mo. O sa serbisyo, in-hotel kaglawlaw. May kaso na sabong kay ex-Kong Poy. Gali ka. Ang Prime Water da. May kaso na gali kay former Congressman Bibing Poy.
Ay, puwerte. Clinton Palma. Monitor ng si Papaya, Papaya Nelson. Lasaw pa ang iced tea nga kolor nila sa tubig. Ay, sila ni Jo Marie Calizo Gomez. Inagabahan sa ato sa Lipapkalagan. Ginatulong sa iyo sa kalawan sang Mighty C. Ang alkalang nga vitamin C na papatulong. Diyan, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa mga agad, may kapitira kay Clinton Palma, kay Alexis Swingwing Torres, ang UK, kinatambay ng pamilya sa Valladolid, no? Kag sa Paranaque, di ba ito, no? Lipat ko per minimum. Butchoy! May kapitira kay Butchoy. Monitor si Butchoy pagliwa. Balikan sa aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Aksyon dyan sa Balikan Report. Please come back. Nagdangat aksyon Eric sa mga sobra 150,000 pesos nga balor sa ginasuspetsyohan Cebu ang nagkompiskar sa tapos kasi parado nga bypass operation sa syudad sa Bacolod karon nga adlaw. Nagkompiskar sa station number 4 ang kapin 82,000 pesos nga ginasuspetsyohan Cebu sa isa ka high value individual nga ginkilala kay Joanne Bugna, 36 anyos, ang purok magtiayon barangay Syudad sa Bacolod. Sa sunod rin kay Polisa Major John Ray Batadlana, dugan ni lang ang ginamonitor ning hulag siling subject kaya ako din siyang ginatudlo man sa ibang mga persona nga nadakpan sa police station number 4 sa nakaligad ng mga bypass operation. Bypass operation? Background, wala ni siya bra. Isa ni siya sa drug watch list ng barangay 10. Pero sa station 4 yun. Sa station 4, wala na to siyang ngalan. Bali, amo na ng info nga masiyari di siya sa barangay 10. Labot to sa Gapon. Pero paano nyo nagkikanda pa bypass? Kandak na ng bypass operation na kuwatan ng informasyon sa mga previous na mga apprehension sa illegal drugs dito sa area at sa police station 4. Samtang sa piyakabayan ng aksyon, Eric, nagkaping 47,000 pesos naman na balot sa ginasuspetsyon sa buong na-recover sa station number 7 sa duha ka mga persona sa Purok Magbinarigon, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Ang mga nagkaredakpan sa station 7 na Mosanday Arnold Torrentino, 40 anyos, kag Wyatt Ito, 36 ang edad, pareho residente sa Purok Magbinarigon, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Isunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa station 7, si Torrentino kagito ang lunsa ginakabig na state level individuals ang aton ng mga kapulisan maramo sila madakpan man pinaligdan ng mga tinuig bangod sa illegal na droga. Bali ang subject sa bypass operation natin sa buong gabi muli si Michael na nangabili siya sa Liver Gilman. Nagsubong man na muli si
Tungkol niya si Arnold, kaga sa aton niya gin-check sa record natin. Nakagain man siya dali isang labor ining kay prior sa insidente. Dito ko pa siya sa bypass operation sa previous nga mga kapulis ng activity dito sa police station number. Action na rin si Police Captain Elmer Bonilla. Ang station number 3 na nagkasaman sa bypass operation kung sa rin 21 pesos nga ginasuspect siya Cebu ang nakuha sa duwa ka mga street level individual sa Purok Tunay, Barangay Batas, Sunod sa Bacolod. Ang manadakpan na Sanday Ramar Abria, 30 anyos, kag Raimundo Termel, 42 ang edad. Ito na duwa ginakabig bilang lunsay ng street level individuals ang atong mga kapulisan bisan pa nga sa tumiplana ka nga record ining aton nga mga otoridad nga sila gali nag-engage sa pagbaligya ng illegal nga droga action na reka. Ari action na reka si Police Major Richard Barico. Where is fast revolution? Bypass operation. Yes, no, nagkanda kami sa bypass operation sinila nga hapon, no, July 5, 2021 sa Purok ay Barangay Bata. Yung subject na mo nagpaalan ini kaya Ramar Abria, no? Kaya nyo, 30 anyos ang edad, taga-Purok 5-3, isang Barangay Bata. Subong man na nakupan man nato, upod niya sa isa ka balay dira, o kung ako makawag nato na dagdin tungod na ginagamit nila man na kinasuyupan o kung posesyon, no? Kung sino man ang magabakal dira, kaldira man mismo nagasuyop. Amo ini si Rinaldo Kernel, no? 42 ang edad, taga-Purok Tunay mismo sa Barangay Bata. Access to Police Major Richard Parito, ang station commander sa station number 3 sila ang bypass operation sila kita mga hapon mismo sa area sa Purok Tunay, Barangay Bata, sulad na mismo sa Bacolod. Actually, prior siling bypass operation sa Station 4, nagkandakman ng bypass operation ng 3 City PNP, dito may sa area sa Purok Manilugyon, Barangay Zone 9, sulad sa Talisay, pero dakpan niling 36 anyos nga sospetsado nga si Don Christopher Condada. So, the Police Lieutenant Marion Vincent Buenaflor, ang Deputy Chief of Operations sa Talisay City PNP, dugay naman nilagay na monitor ining si Condada kay ida na recoveran sang anom ka mga susay sang illegal nga droga. Balita sa patrol ang talibot sa Bacolod Action Santia. So, nasunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat Ginaksyon Jan Diaz. There you have it. Ang kabukusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program. Lunes edisyon. Magatakop ini temporaryo balik ini buwas Martes. Ato sa mga patrol la unit reporters in action nga napalagay ko asulo ni Action Jan Diaz. Back to back ni Action Papang Nixon Tahom. News Center Action ni Denabo sa Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Experts El Radio Tilios. Transmitter Control Tower sa Balaki Talok Silat Sang Bago. Si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kala sa mga station manager, Action na Magbanwa Production Chief News Director, Rex Cantong, ang iwalagad ang kurban. Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbarwa, nagkasiring adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa iyo po pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binukakwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,